A nute kizen thei uh ciang, niangtui bang ngah man kizen ding tung i cih leh. Niang Bawi tuni lap dia. Niang Bawi. Falam pan ci lam mate ba. Khalkha te bel Khalkha ma. Oh, hi maw, Khalkha zong maw. Oh. Nai thum lap, ap maw to. Oh, oh. A to ni vui limlim ni maw. Kaya vui. Ka to. Tua leh. Tua leh amau pawl in vui ni maw, tua pawl in. Oh, hi lian maw. President pa. Oh. Inntek nu bang president nu hi bem. Sum kem hi lang. Te unau tungin ah leng na do na dih dih. Teng mo zam dia. No, no teng hi mem, no, no nau teng maw. Ai ba. Thupi uh cia. A dang. a kiat tang bang pal lua sang e. I zalmang lai hi lo a maw, taksim thu a nau bang san hi. Gel mawng e, lunggel mawng e, ken na ding zan ni hong suak. Lunglau lo aw, zua lungngai aw, lum bang hong sung ding, zua sian mangin banzal zen suak hong len ding a. Lungdei teng li bang cina, zua sian mang ang lai manin, hai bang hong na kin maw, hong ha maw, zal bang ha maw. Hi bawk, hi bawk pen pute teng in ah hi pawl a, a kawm teng ni. Mipi vak na ding maw. Lai lungmuangin thangvan nuam a nong heisan maw. Na nuamsau lim dai dam. Kham tung ci dan bai. Siansim thu tawh lam bang nong pi ham bang. Ban kham kim khen thei te pa. Kilai zal bo. Ang sawn von dei mong lo ten, ya bang zong tu bang cing nu. Lunglau lo aw, zua lungngai aw, lum bang hong sung ding, zua sian mangin banzal zen suak hong len ding a. Lungdei teng li bang cina, zua sian mang ang lai panin, hai bang hong na kin maw, bang pha maw, zal bang pha maw. Suan. Suante sum a kilu dan. Mihing i nuntakna tomno sung bek hi. I lei nunna a bei ni ciang hi bang khen ding. Sianmang laitan ni khawng theihna hi lo a, Sianmang sianga zuan kik dingte mah hi hang e. A kip om lo i lei nunna tomno sung bei ziau lel ding. Thangvan nuam ah tawntung i mangkhawm den ding hi. Paisa lawm mite tawh dawn bang tua kik ding. Mel kimu kik ding, Zeisu-in hong dawn ding tua ni ciang. Sagih khat tawh tai lian ni maw? Vengvong ni pa maw? Vengvong ni pa hi nang e. Ama bang a le veng tanu tu sang hu he min te na ka tiang. Lian maw? Lian a sa ba sa lu sa ba. Vengte mah maw, thupi thei vengte zong. Sim lei al bang gana leng kual khia ta ding. Gilkial lungzon theuna. Thupi thei sia te zong. Vengte tanu. Lampi sungah vanmi siangthote tawh tuuno zai la awi khawm ding. A kip om lo i lei nunna tomno sung bei ziau lel ding. Thangvan nuam ah tawntung i mangkhawm den ding hi. Paisa lawm mite tawh dawn bang tua kik ding. Mel kimu kik ding, Zeisu-in hong dawn ding tua ni ciang. A kip om lo i lei nunna tomno sung bei ziau lel ding. Thangvan nuam ah tawntung i mangkhawm den ding hi. Paisa lawm mite tawh dawn bang tua kik ding. Mel kimu kik ding, Zeisu-in hong dawn ding tua ni ciang. Ka Nai ciangtan hun cingtai manin ah Pa Mung tawh hun nunung biakpiakna a nei hi ni in ah, hih leitung bel a kip lo ahihna Pa Mung in nusiat ciangin ah kilang pha mahmah hi. Bang hiam cih leh ko bel Pi Dawta siavuan pa a ci hi in ah, siavuante na leng zong sihsan hi mawk ahih ciangin hih leitungah, leitung ngak ding kuamah om lo i hihna hong kilang ahih manin ah, hun a kipan hi ni in ah, biaksamna Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah, i hun khempeuh apna Sia Tuang, KCBA Zoom panin ah, aman hun ap thungetna nei ding a, tua khit ciangin ah la, hih labu neu sungah 55 hi vakin ah, hymn sungah pen 442, tua i tusa in ah sa ding hi hang. Lai Siangtho hong sim ning. Hebru a lian 13, a neu 14. Eite in hih leitungah a kip ding khuapi i nei kei a, a nung cianga hong kilang ding khuapi a zong i hi hi. Hun ap thungetna i sak ni. Hun sia hun hoih lo sungah Topa ka om laitak un ah, Pa Pasian, tuni-in inntekpa Pa Mung nuntakna, leitungah gentheih haksatna, natna satna munah Topa, kum 60 val bang Topa Pasian a nuntaknate nong zatsak a, Topa Pasian, ko khut sungah ka nuntaknate om het lo ahih lam tuni-in ah Topa a thakin hong ngahsak, hong musak in ah, Topa aw, ama luang tawh tuni-in ah hun khatte bawl thei dingin ah Topa, hun pha nong ngahsakna tua lungdam ung. Sak le khang pan hong pai thu um, it le ngaih a kuamah peuh tungah Topa a thakin ah hong hehnemin thupha hong pia inla, ka hun khempeuh zong Topa bangmah haksatna buainate om het lo a, khanlamtansak dong uh ah nangman Topa nong makaih a nong gualzawhpih ding lunggulhin, Jesu min tawh ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuang muanhuai sungah kong ki-ap ung, kong biak uh vanglian Pa Pasian aw. Amen. Mi siangthote sang ahi, ama kiangah om tawntung ni. Om tawntung ni. Leitung na khempeuh pai hi. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin muanna. Mi siangthote hong hancimna khawm ding hi. Leitung mi a bei ciangin a nung ciangin nuam bang mi siangthote omna lamah vantung khua om ding hi. Le tuna thupulakna sak ni in ah, a masa in pawlpi lam pan, tua khit ciangin ah inntek lam pan, hih bangin ah thupulakna sak ni in ah, pawlpi lam pan in ah, ko pawlpi dahna kahna ah sak pan khang pan hong uap hong pai kuamah khempeuh pawlpi min tawh lungdamna hong ko nuam ung. Bang hiam cih leh omna kigamla in ah mun tuamtuam, khua tuamtuam ah khuahun hanga kithehthang mah ta se le hang, hih bangin ah dahna kahna hunte ah i omna tek pan kikaikhawm in tha kipiak i uap tek manin ah, tua lungdamna gen nuam masa ing. Pawlpi in ah, amau inntekte diakdiak bang, gei i hi lam gal hi mawk a cianga kivan nang haksa sa pian e. Tukum bang inn sim thunget ah a kipha zo lo, nungkum lam khawng bel galkai sawng teng bel mi vei bang kipha in ah, amau zong siangtak a ngen a le ko bel pawlta hi lo kei uh. Hih a nai na kikhawm lo ding, ei pawlpi mah hi ung. Ko bel kikhawm zo lo ding cia amau in siangtak a ngen in ah, zani a dam lo, tua zak uh ciangin ah, veh ding a zong kigengen, tu sang a veh sawm lian. Hi in ah, a lak zo lo suak tawh kai ve vua pawlpi sia teng, pawlpi min tawh. Hi in ah, ahi zong Pasian in laitan ding tung suak ahih manin, inntekte zong kihehnep zawh ding le pawlpi laitak bang tung zo lo kei uh hang. Hih lai-ah Khaikam pawlpi siamah nu siamah uai in pawlpi mite tawh thapiakna na neih thei, na tuppih thei ahih manin ah, hih Khaikam pawlpite tung zong lungdam mahmah ung. Tua hi in ah pawlpi in hun nih a kinei hi a, sihgui hun le a lem hun khat ci a kinei hi in ah, tua Khaikamte tutpih pen a kimang ziau suak ahi mai e. Tua hong theihpih ding uh. Tua le tua sihguina ahih manin ah, hih pawlpi tungah zong pawlpi kilungdam mahmah hi cih tua lungdamna pulak nuam ing. Tuna inntek lam pan pulakna sak ni. A masa in ah tuni kei inntek thugen dingin ah, kinolhnolh pian in ah, ute zong om, pate zong om in ah, kei penpen hong ding leng min zong mu zo mawk ding hiam cih bang khat hi in ah, na hong ding un, pate zong mu teh, ute zong mu teh cih leh bang bai zong in ah, tu tung in ah nang hong ding in ci ahih manin ah kei hong ding hing. Kong din theihna thu ah pen, tuni hong nusia ka u Mung uh pen ko ka pa uh nau hi in ah, kei pa pen a nau zaw hi in ah, amau pa pen ka palai uh hi in ah, tua hangin ah ko hih Zanggam ah a kinai zaw deuh dingin ah kei le amah bang a om thei hi ung cih ahih manin ah kei i naupang phial, i naupang, i pumkhua naupai kum zong cing veve ta sam in ah, gen hong kul ta ahih manin hong gen ing cih a masa in ah kei le kei hong kimeihsan masa ing. Tua ciang hih munah hih teng pen kei bang zong sanggamte in ciang a, a kimu ngei nai lo, a inn zong a tung ngei nai lo hi in ah, a bangbang ahi zongin ah tuni sih ni hi mawk in ah, gam hih zahta in ah lamkal haksa, gei tuamtuam, vai tuamtuam, vai haksa tampi om hi mah taleh tuni in ah, thusia lasia sihna dahna kawmkal ah Pasian in ei teng hong kimusak in ah, Hih bangin ah mite sihna zong den khawng leitung khawng ah zong i muhte bang a lutang om lo cih khawng, lui sungah kitai cih khawng, a sihna mun kithei lo cih khawng mi tampi tak omin, tuate kawmkal ah hih bangin ah siluangte hoihtakin ah i ngeina hi zong, biakpiakna ngeina hi zongin ah u le nau, beh le phung teng tawh, veng le pam tawh, a it a ngai teng tawh hih bangin ah a kha thei ding hun pha i ngah manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua khit tak ciangin ah amau bang biakna sungah gina hiam, gina lo hiam zong theihpih khol khang in ah, pawlpi bang na nei kawikawi ahih manin ah, pawlpite in zong ittak sa maw, bang maw zong thei khang ing, bang ittak sa ta le sa ta kei leh hong itsak in ah, tuni bangin ah hih a siamah nute zong, Pidawta pawlpi ah zong hong nuset loin, hih bang ka dah ni ka kah ni uh in ah vai lianpi hong nei in ah, hih banga haksatnate ka tuah tak uh ciang hong hehnem in ah hong ompihna ahih manun, siate le pawlpi tegel ahi zongin ah, venga fellowship ahi zongin ah tungah lungdam ko masa ing. In ah kei ken kong gen khit tak ciang a den ciangin ka mangngilh kha ka lei ah ka tapa uh Thangpu, amah zong ka pate lak pan a uh penpen, ka u Bia Thang Khan Bia uh i ta hi in ah, amah zong hong kihel thei man den te man tawm khat. Tua ciangin ah tanu khat pen hong tung nai lo in damdam in ah hunte ngaklah lo lawmlawm loin, khua zong lum mahmah ih teh cih bang dan tawh, inntek hun khawng mi tampipi gen zong kideih khol lo thei hi napi in ahi zong, tua zong gen khol ing in ah, tua ciang ah Pu Do in zong ka kithuahna uh pawlkhat themcik le khat gen nuam ing ci a, tua tek zong gen khol ing. In ah tua khit tak teh pawlpi lam pan zong, fellowship lam khawng pan zong gen nop a om leh pawlpite in hun hong honsak lai un ci hong gen masa ing. In ah unau Unau khat ka hih uh hangin ah omkhawm het lo ka hih manun ah, amah pen Kham lamah galkap sung panin hong ciah ciangin Kham tungah khua va cian, tua khit teh hih teng hong tun zong sawt nai lo hi in ah, ko ka hih uh leh Singgialzang lamah teng in ah, Gamtawng lam kiteng ahih manin, kimuhna, unau khat ka hih uh hang kimuhna, kithuahna tam khol lo ahih manin ah, i thu i la pen kitamtelpih khol loin, ahi zongin ah theih bangbang themkhat, a mai tangthu themkhat hong gen ning. Ka u Do Za Mung tuni hong nusia pen kum 68 hi in ah, tuni ciang hong nusia ni ciangah, amah pen a pianna pen ka pa uh Hang Suan le ka nu uh Dim Huaite sung panin ah 62 kum in ah piang in ah, Cingpikot khua amah piang hi. In ah unau pasal nga le numei nga pha in, pasal ngate lakah amah tun hong nunung, hong nusia nunung suak in ah, pasalte tuni ka sanggamte uh pasalte zong a beina hi cih zong gen nuam ing. In ah amah pen Cingpikot khua ka khualui mah uh ah tan giat ciang ka hi. Tua ciangin ah a zi neihna le a ta neihna pen 1987 kum in ah ka pu uh Ngin Thuam le ka pi uh Ngulh Khan Nuamte i tanu uh pen Nu Awi Khan Huap tawh 87 kum in ah kiteng uh hi. Tanu tapa pen sagih, tanu tapa sagih nei in ah, tu laitakin ah tate guk tawh om in, a tapa uh pen Suan Khua Kham, nihna Huai Ban Kim le a lawmpa Lang Sawm Za Tuang te hi in ah, tanu thum nei uh hi. Thumna Nuam Lun Niang, tu laitakin ah Falam lamah om hi. In ah a ngana, a lina Thuam Za Cing, Malaysia om in ah, ngana Nem San Huai, Singapore om in, a gukna Cing San Zam le a sagihna Niang Suan Huaite hi in ah, amau tegel pen hih Khaikam a sang ka uh hi. A nuntak zia dan ci leng amah bel mi i theihna pen a nunnem mahmah khat hi in ah, ahi zongin ah leitung i nuntak haksa ahih manin ah, 1000, amah i a nunnem bang tawh kituak loin galkap va lo tin, 83 kum in ah galkap va tum in ah, a minsiat mindaina om loin 98 kum in ah pension hong la hi. A galkap sep sung khempeuh in ah settuhna piuh zatui lam sem in ah, a lut a kipan in ah kha lai-ah 69 teng ni ah a lut a kipan a pension lak dong tua tengah pute pite maipha mu in ah sakhan khat, tatzin khat panin ah pension a la thei suak hi. 98 kum tak ciangin ah, pension hong lak tak ciangin ah khua nu dam lai manin ah nu a ompih dingin ah khua hong ciahto in ah nu tawh omkhawmin nu hong kem hi. Nu hong kem in ah khua om sung teng man zong nuntakna lo kuan sing, lo khawh sing puak pen sem lo cih hi lo sam ahih man, ahi sam hangin ah zatui sut, min siavuan, siavuan hong cihsak mah bangin ah zatui sut mah tawh a nuntakna uh innkuan vak in ah khuasungate a dingin ah phattuamna tampi tak semkhia hi. Ngak pak dih ne tawm le. Ci ni in ah, tutna i gualh kawmkawm in ken zong gen suak vet ning in ah, Khamtung ah 98 kum hong tun a kipan in ah zatui zaha mah sem in ah khua ding ahi zongin amau innkuan nek le dawn zonna ahi zongin ah tua tawh nuntakna nei toto in ah, tua khit tak ciangin ah Zanggam lamah nun zong nusia khin ahih manin ah 2022 kim pawl in ah Pidawta ah, ka pute uh, pute mah zong a omna ci-in ah belsuk in ah Pidawta khua 2022 kum pawl in ah hong tungsuk in, tua khit tak ciangin a sawt lo in theihsa mah bangin ah, inn le lo teng kak tum tak ciangin ah, Singgial ah kha li khawng tai in ah, gal tai in ah, tua khit tak ciang Singgial panin ah gal a tai kawmkawm in ah Pidawta inn la om nawn lo ahih manin ci-in ah, hih a ka tapa uh Thangpu in ah hih inn a lamsa koih ahih manin ah, Pa Mung aw, hih inn na ngak un la, hua lam khawng ah zong, nuntakna haksa veve, hih khawng ah nang zatui zong sun thei na hih manin hih khawng ah naupangte sangkan hong lem a, hih inn na ngak un ci-in ah Thangpu in ah hih a inn ah na sam in ah, tua kum 2023 kum pawl kipat lam pawl in ah hih tengah hong na lut uh hi. Tua in ah, hih teng hong tun theihna, ama nuntak zia, tua tengah galkap sepna le hih khawng tun tohna ciang a tom a kong gen hi in ah, a dam lohna leuleu bel amah pen, thau pian in ah, ahi hangin ah a gei khawng tu leng pen na khauhau maw kai ve, na khauhau in ah a gim mahmah bang den hi in ah, ahi hang amah pen, siavuan i cih mah bangin ah mundang doctor-te khawng tawh kilak nuam lo in amah le amah zatui kisunsun mawk hi amah pen. Tua hi in ah, ama natna pen Khamtung pan hong taisuk khawngin zong kisit ngei lo zaw hiam bel thei khang in ah, bangmah natna lua gil nei lo hi ci hi napi in ah, hih teng hong tun ciang a kisan tat ciat ah, sikhum zunkhum zong nei in ah, tuitu zong om zelzel in ah cih khawng hi in ah, sikhum zunkhum pen a zatang khawng amah le amah man le in ah kibawl mel lo, ci leng bel, kibawl leng zong siavuante kiangah zong tuate mah hi lel ahih manin zatui lei in ah cih khawng hi in ah, thuak lah luat ding in ah natna, gimsem cih bang om sam lo in ah om om thei hi. In ah ahi zong zatui zaha bel nene uh in ah, dam lo ci leng lah, dam mah vak zo, huan khawng zong kho, na zong sem, ahi zong in ah, zatui nene in ah om hi in ah, hih bang a hong piankhak vatna pen, a natna a si thute a bangte cih zong hi ding hiam zong thei tuan lo in ah, ni tu 13 ni nitak, 13 ni, 12 ni nitak ai dia, 12 ni nitak nai 9 pawl inah ka hu kham keng, ka nak kham keng ci inah nitak nai 9 pawl inah hong gimtawm pian inah tua pen zato paipak ding cih le zong la i theihsa mah bang zana kuamah kikalsuan thei lo ahih man inah nitak nai 9 a gim pian pen zingsang khuavak dong thuak inah om inah zingsang khuavak phet inah hiah siamah nute Khaikam Baptist te mate, amau saih tuai khat nin tua tawh zing sumpek khat zong la lo inah Agape zato kipuaksuk inah hi zong inah zato pan inah siavuan siamahte nong etna gimsa in ausin khong hong zang inah ahi zong inah a nuntakna pen hong kikei zo lo suak hi. Inah tua teng tawh nitak lam nai 6 nai 5 pawl inah hong nusia inah ama nuntakna le tangthu tomno kong genpak ding tua teng khawng hi in cin kong genpak dingah tua ciang inah dena khawng kong gensa bang inah lungdam kohna ding inah a masa inah KKBC ci Khaikam Baptist Church pan inah zani inah sihdelhna niangtui bel khat hong awm uh inah tua ciang inah hankuang zong teng a man khat hong guan uh hi. KKCF Khaikam Christian Fellowship pan inah sing an sing zat tawm ding inah singtong beng khat hong puak inah antang ip nih ip thum kim khawng hong puak uh hi. Tua banah ohgu ding zong fellowship min tawh hong sik uh hi cih zong lungdam a ko hi hang. Tua khit ciang inah Pidawta pawlpi in zong amau zong hih tengah zong pawlpi khat na nei sam ahih ciang ci in hong nusia tuan lo inah sum teng 5 tawh si hong gal uh hi cih zong lungdam ko hang. Tua ciang inah zani suak lo mai a. Ka pi Cingdo te amau tun zingsang niangtui bel khat pute min pute zu ci inah hong lup uh hi. Tua teng lungdam ko ung. Tua ciang inah mualsuang deih, mualsuang bawl ding vaihawm ka hih man un ah hih mualsuang tawh kisai inah tuni inah vai teng khempeuh kizo man lo ding ahih manin ci inah vaikhak inah lawlaw se dan inah hih a singlamteh khat kibawl in hih mualsuang le singlamteh tawh kisai ka tute uh hi, ka tupa uh Ngin, tupa Ngin Ngo Paute unau teng inah mualsuang tawh kisai a beizah ding zong kithei nai lo inah vaikhak in tua pen tuni inah a kiman nai lo suak inah a bei khempeuh amau tavuan hong la nung ciang amau tungah lungdam ko ung. Tua ciang inah tapa hiah Thangpute inah an tawi ci inah teng 5 hong pia inah tuate zong lungdamna ko ung. Inah hih teng pen a pai peuhpeuh inah gamla tak mah ei, gam sung tawngah cici inah tua bang hi ta leh zong nasem silbawl ding gamlakpi bangin i muh hang inah ei khuapi sung khawng khualai zang khawmte sang inah na kithutuak zaw inah mandatte a kipan, tutphahte a kipan hong hih zengzeng, hong hih zengzeng inah a kawl a zo zong na kideidan mel lo inah na hih bang inah dena hiah Pidawta siate a gen mah bangin veng le pam muanhuai mahmah na hi uh ahih manin amaute tungah zong etteh tak bek tham lo inah lungdamna ko ung. Inah van cih khawng zong a koi teng kisawkhiam thei lo inah tutphah neng bang neng bel le kuang neng na khempeuh hong kawmsak, hong kawm ahi hi. I Pidawta pawlpi pana kisam teng zong pawlkhat kila inah KKBC pawl panin zong a kisam bangbang kila ahih man tuate khempeuh hong lungdam ko ung. Tua ciang inah hih bang a van lak, a van kawm bek hi lo in a kawm ding, a sawp ding, a sem ding, a go ding, a lui ding na tampi tak sep ding om inah tanu khawng zong nidang inah Pidawta a om lai in bel tanu dan khat khawng bangkua khawng bang bel kiseh pongsam hi napi in tua teng khempeuh kikim zo lo in tuni nasep cih pen numei teng tanu hi in pasal teng tapa cih dan pian khat tawh hih tengah na a kisem bang hi inah tua teng khempeuh tungah nong thangsi thet lo a hih bang itna nong lah uh a, nong hehpih uh a, nong uap uh pen nak lungdam mahmah ung. Ko bang i leh a i u i nau teng zong kikaikhawm lo, bang cih peuhmah ding en bang sem a koi cih ding i cih laitakin ah hih bangin ah ummawh sangin ah na tampi tak sinpi in ah ko a dingin ah vang nei in ah angtang hi ung. Veng kipawlnate zong, pawlpi ah zong kuamah peuh, u le nau kuamah peuh hong seppih, hong bawlpih, hong gimpihte khempeuh tungah hong lungdam hong ko ung cih hong gen nuam ing. In ah den ciangin ah thungetna nong phawksak ding un ah, tu laitakin ah lungleng khuangai a om ding, ei teng zong lungleng khuangai i om hangin ah u le nau khat le nih tawh kiomkhawm in ah a thuak zong nuam zaw deuh hi in, Malaysia ah Thuam Cing ahi zong, tua ciangin ah Singapore ah tanu khat, Huai, San Huai maw, San Huai a amau zong tu laitakin ah lungleng khuangai mahmah ding ahih manin ah amaute a ding thungetna hong phawksak un la, tu mahmah in zong lampi laizang a om lai Huai Bante a ding, tu le tate a ding lampi ah zong cidam in ah hih innte hong tun bek tham lo in ah, tua banah hih ah tate, Niang Bawite ahi zong, ni khat ni ciangin ah amau i maban ciat zom to ding ahih manin thungetna lungleng khuangai lo takin ah i lunglen khuangaihnate kizo siam a i om ding. Inn ah zong ka u a pu zong, amah zong lungleng khuangai mahmah ding ahih manin ah Pasian in ah hong hehnepsak a, tha hong piaksak ding, naute gel, inn a om naute gel a ding ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah amau zong inn pen a kideih piak, Thangpu in a deih piak a, a na kilei uh in sum zong tawm khawng kipia zong ci khin nai khol lo in maban a zong sum zong pai zong ten sum lawhcing a hih innte zong a piak siang zawh nading a sawt lo a mate, sum le paite thalawhte maban nading, daupai nading cih khawng zong thungetna hong phawksak un cih, tua teng thungetna nong, tua bek tham lo in no in hong phawksak bang bang zong phawk hi in cin, tua khit tak ciangin ah inntekte in bawng khat go in ah, den a ka pute un ah vok khat go in ah, tunin lenglate zong a pai zahzah in ah, ka u hong itsak, hong ngaihsakte in ah itna ngaihna tawh an kam khat ciat bek ciam lo in ah, ciah lo a, nitak an i nek khop ding cih, tua teng hong zasak ing. Na vekpi tungah lungdam. Inntek thugenna hiah ka Pa Khan, Gin Za Khan in ah hong nei in ah zong kicing mahmah khin in, kei zong kong pai veve buang cih kam khat kam nih mel kilahna kawm in ah hong ding veve hi mai ing. In ah hiah ko bel nong theihsa mah bang un ah Cingpikot khua pan hi in ah, a beh ah ci leng Suante beh hi in ah, pawlpi ah Tuiphum pawlpi, tua zah khat mah in ah Pidawta Tuiphum pawlpi pan hi ta leh, hih Khaikam Tuiphum pawlpi pan hi ta leh, gamtawngpi pek mah ah hih banga tha hong pia zel a, kote i dong tuah haksat hun a nong hehnepnate uh, mipi hong suaksak, mipi hong tangsak mahmah uh teh cih nakpi takin ah lungdamna hong ko nuam ing. In ah a beisa kal khat lai khawng ka panote ka hopih loh sawt mahmah ve aw ci khat vei ka hopih leh, hiah ka nu a pin phone len in ah, na Pa Mung bel dam pha kei pian ven, ahi zong amah le amah zatui kisun zel hong cihte hoih lel in cia le cih sangin ko zong la kitam ho nawn lo. In ah, nu a pin bel tang khawng ka cin uh leh vasa tam lo mahmah in tang teng hong in ah pai zel ing cih teng khawng tawh a kihoho kim lai. Zan nite sun a phone lut vat in ah zato kipuak oxygen tawh a cih takteh, bang le bang le Niang Bawi nang zingte va pai suk o cih vai a kihawm kawmkal pan nitak nai 6 teng nusia vat cih hi in ah, kum 64 ciang Topa nuntakna huang kawm zong lungdam mahmah ung. In ah ahi zongin ah ka pate unau pen 10 a pha sung pan pasal nga numei nga hi in ah, pasal teng a beina lian hi ta. In a tua teng sung panin ah ka pa pen a u pen hi napi in hong nusia baih penpen hi in ah, khuapih teng zum tawh thunget khop khawng ka neih uh ciangah Sialkhoih lamin hong ci thei zel in ah, kum bangzah pha ta na hiam Thangpuang ci zel inah, 50 khawng pha ta ngei ka cihte, na pa sang uzaw ci ei hong ci zelzel in, ka pa pen kum 30 a hong nusia hi mawk ai ve. Hi inah, tua khit teh ka pano Khai Tul Mung a neu penpen 35 kim khawng a hong nusia. Tuate ka pa nuai a, a nihna ka pa Thang Tuang Cin Thang, tua zong galkap sung pan hong nusia hi inah, ka pa Kap Cin Za Kap pen amah 2022 kum a hong nusia, kum 67 ciang, tun ka pa Mung pen 64 hi inah, hih teng khempeuh ka na et teh, ka pate a kipan ka min, ka pu mahmah uh, ka pu Hang Suan mahmah uh zong 40 le cih khawng a hong nusia na hi inah, siate upate le mimal khat kimciat inah ko phung, ko bawng sung, ko bangkua sungah mailam a cidam khansauna ka ngah zawh nading uh, tua thungetna nong phawksak ciat nading uh cih thungetna hong cial nuam ung. Tua khit teh ka pa Mung a dingin ah zong a laizom ka nite uh thum tu laitak hong dampih lai. Hong dampih lai inah, nih pen Cingpikot Keizang ah tu laitak a teng hong pai zo lo. Hi inah pa Mung a ding bang pan a ute vive. Tua khit teh khat ka ni Vung uh amah Pirota pan hong pai phei zo. Hi inah amau teng thum mah zong thuak haksa mahmah ding ahih manin ah, amau teng a ding hi ta leh tua ka pa Khan i hong gen mah bangin ah tate Singapore a pai pen zong zan ni zan hal mah a, a va tung pan. Tua khit teh Malaysia a om pen zong lungkham sinkhamna kawmkal ah a om hi inah, tua khit teh hih teng a om a naute nih, Zamnote, Leknote zong naupang lai mahmah uh ahih manin ah, tu na nu ap bek tawh om ding cih teh, a mailam uh lungzin huai mahmah. Tua hi inah tuate khempeuh thungetna nong phawkpih nading uh leh, ka pa Mungte bangkua sung panin ah Cingpikot pan hong taisuk cil hiah pute mah inah, Pu Thawng Lamte a kipan a kuamah ciat in Pirota inn mun na vaihawmpih, inn na vaihawmsak, ahi zongin a kamsiatna tawh inn le lo teng kangtum. A kattum takteh cih nading thei lo, Singgial lamah tua dena thugenpa Pa Khante kiangah tawlpi khat sung mah a va pumbelh phei uh ci mai ni ei. Inn a nek le dawn khempeuh amau a bei khempeuh na sik banah ka Pa Khanten a kisam khempeuh a na vaihawmsak uh hi inah, tuate khempeuh, pute hi ta leh Pa Khante a kipan a kuamah ciat, tua khit teh pawlpite hih tengah tuni vai khempeuh hong vaihawmpih mimal khat kimciat tungah, lungdam mahmah ung cih lungdamna hong pulak ing. Lungdam. Lungdam ing ei, lungdam mahmah ing ei. Tuni pen Pasian in ah hih, denga ciatia cih bangmah a, khua ah ngahkap lui ang ciah hong tun khit takteh amah bek mah khut le khe kizang in ah, siavuanpa, siavuanpa ci-in ah, a neu a lianin siavuanpa a kici hi a. Amah pen na to lamah nakpi takin na hong sem in ah, hong khamuangsak mahmah hi. Tua pen i zaksa mah bang siavuanpa tangthu tua teng ken ko innkuan hong donnate zong kong ngenkhak le lang a ngenkhak hi mai ning in, a masa in ah tuni hih hun ka ngah theih nadingin ah, a hun pha siate, upate, makaite in nong ngahsak uh a, ka lungdamna lian mahmah hi. Bang ngen nuam ka hiam cih leh, hih innteekpa, innteekpu pen 1980 kum February 19 ni-in ah keimah tawh ka lawmte uh nga pha in ah Phaipi lamah zinin ka pai uh a, 1980 February 29 ni lianin ah Phaipi Imphal Jail ka lut uh hi. Imphal Jail sungah kum khat le a lang tha 18 sinsen thong sungah omkhawm in ah kithuahin, aman zong hong zahtak bawlin hong it in ah, micing kam mahmah, midik mahmah khat ahi dingin ah Topa in ah amah hong zatsakin, amah zong a mel zong ngo mikmek in ah, kalate bang na biang khong tawpsak hi ei. In ki-ip lah mahmah hi ve. Khat peuh in ah na phansak ding bang kei mah lau peuhmah lai kai ve. Thong sungah pen meh zong lim ci mai ni, an zong lim. Inah zong kithau, mel zong kihoih. Inah amah pen makaite in zong ip lah inah a khankhawng a zul tuamtuam inah, ko bang ci ka hiam cih leh kei bang, Mung, lawmten na bawmpi khawng hawksak nop leh na bik ekek ding nai ve ci inah kiciam nuih zanzan e. Pasal bikbek a kiom cingteng na ahih ciangah lauhuai mahmah hi. Tua ahih ciangah thong sungah ka om sung unah a lungnemna teng mu ing, a lungduaina teng mu ing, a thumanna, a cihtakna teng mu ing. Ka pakta mahmah a, mailamah na nuntak leh zi hoih na mu ding a, zi manpha na mu ding a, na zite te i cihte khat val i ven khial ngei mate. Siate nu khat ven zite ci thei ahi. Ka ngaih nginge. Ama khat val a kem na i khat i la kilawm e. Na zi hampha ding hi ci-in ah, tha ka pia mahmah hi. Thong sungah ka om sung un ah la zong sinpih in, ka la phuak khat a sak kik teng bekbek thei lai veng in, tu zingsang awi zuap in nang, ka pu nang hong tung, la khat sa in ci, ka la hi sai. Tua bang disa leng ka la bung pua mah dih veng ci-in ah, ka la phuak sia lam bang in a kem lai na maw. Ang hal tumsak khin lam thei lo. Video tate ko ka ang tumsiat ci viveng ci naunau ahih ciang a. In ah, ka la phuak dawng za khat letsong a ka hawm hi in ah, kua teng ngah kha diam, ka piaksa teng zong thei nawn keng, a hiang amau na lungdam buang lo diam. Hi takah, Sia Lian No, Sia Khual Suan Lian, Sia Lian No zong ka kimuh takte, Lian No nang ka la bu bang cih en zel, en lo di, sat di, sin di. Mopawi la hel keng, kitenna la hel keng, lungdam pawi la thawhkik la, sihna le sih nawn loh, sihkhak la, a moikhakna, a hamkhakna, teksiakhakna la zong ka phuak hi. Tuate MC te, siate ordain a ngah takte MC pahtawina, Doctor Lian a tuam, Sia Dal Kap a tuam, Doctor Zen Kap a tuam, tuate GTK panin ah Sia Pau Sian a tuam dawng li bang ka phuak hi in ah, ci tua khawng peuh kingen samsam e. Tua hi in ah, hih thong ka om sungin ah, amah la paisuak sinsakin, a la dang peuhmah hi thei kei. La ka sin uh teh, amah i deih deuh khat a sak kik, a sak vangvang kei bitsa in ah, bangbang piang zong Jesu in kei a hi, bangbang piang zong ka lungkim ta hi. Nopsakna sung ka om zongin, haksatna sung ka om zongin, Jesu bekin kei lungnopna ahi, ci-in ah, siavuanpa pen lungnuam a a ciah theih nadingin ah, tua la bang sakpihpih in ah, keimahte cipanna zong hi in, ka thangah mahmahna la hi in, ka lawmte, Saipi mual a omte zong hi takah damthang dam lai cih za veng in ah, ka sinpihte in zong hong phawk dih in ka um mawh pong mawk a, ken amau ka ngaih manin ah, amau zong ka thong kiatpih cin hong phawk dih in ka lamen pong mawk e. Hi in ah, tha ka ngah mahmah hi. Thong sung om i cih zong om maimai leng, kingim mahmah, kitawl mahmah, kicim mahmah, sun la sau, zan la sau, a hiang Pasian in lungnopna hong guan in ah, ka pianthak tak ciangin la ka phuak a, Pasian thu ka ngaihsutsutna tawh thusia zong ka ngaihsun man kei a, thusia zong i phuan lo bang thong sung pan kiphuang thei lo ahih ciang a, a kitukeng peuh hi lel. Tua bang hi in ah, kei hamphatna tua takte, ka ciaute tu-in ah ei thong sung pan piangthaksa ciah, zu ngawl ding, za ngawl ding, cih bang a tep le nguang ngawl ding a, biakinn lam thusin lasin hahkat ding hi hang ci-in ah, ka na hahthot tak, ka na hahthot tangtang leh khat beek in hong mang lo. Siavuanpa zong ngalkap va lut ning ci-in ah, bang hiam khat ama i thanemna khat bel hong ngen dah ning in ah, hong ngen leng, hong nuihsan nu cin. Ama thanemna khat a ngalkap tum nawn na thu pen hong kuppih bilbel lai ve. In, A thei nuamnuam le kidam dot ning in a tum nopna. In ngakap a tum photphot ning, ngakap a tum leng zi hoih zong kimu inteh ci ahih ciang a. Tua bang dan in ngakap a tum takpi in ah, ngakap sung pan a khua nong ciah. Tua takteh zi neih ding hong ngen in kei kiangah hong pai in ah, u aw, ka nu in ah na pa pute kiangah va hawh in hong ci. Koi ah hawh ding ka hiam hong cih ciang a, aw, yuap om ciuciu sam hi ven. Tun zong amah lo hung a kuan ah, ya pa ma hai pi phung a bu khi ven ye. Ya mei khun a ah ci. Ka lo hun nang ku amah hawh lian ah i cia. Va hawh phei ye. Tua khit takteh, hun hong tom lang dingin, lawm kihawm in kiteng ding hi ta. Kei pen innteknu le inntekpa adingin a mi mawkmawk hi lo in ah, pasal adingin a teci ka hi a. A kiten lai in ah, tecisa zong hong pia in ah, Pasian mai le mipite mai-ah kiciamna teci zong ka la, a nupa khawng un ah hong kikhen pek mah le kei ngawm ding ci leng cih bekbek ka lungsim ah hong om in, hong ki-it ngaungau in ah Kawlzang lam a tunsak, hong tunsuk takteh kham tawh kipilh hi ta ci leng cih khat pen Kawlzang lamte ka lungsim in apsuk e. Cih bang khat ka lungsim ah om e, kigamla zaw deuh. In amah pen ka cihsa bangmah in ah, ka nat laitak ua zan kim zan khang in ah ka va phong a, ka va phot tak ciangin ah, tua hong sam kua hiam ci-in, a nu uh ka nuhuai dam lai cia ka nuhuai in, i mu khin e, tua zan kim zan khang phongphong kua nom cia un ci. Tua le aw yuap in ah, ka pu do hi, ka pu do hi ngim sem om hi vak, ka pi ngim sem hi vak na kici in, siavuanpa zong phun la pau lo, kithawi khiankhian in ah, hong pusuak in, hong hopih in ah, zan kim zan khang in, zatui zaha tawh hong delh in, hong sun in ah, ko a dingin ka lungmuanna mahmah uh, ka khamuanna mahmah uh, ka ngoih mahmah uh siavuanpa. No hi, ko hi cih mah nong zatsak no ciang ah tua mah. Tuni a bei ding ding in ah, a zang khawmkhawm hi ding in, mi tampi takte phattuam nading a bawl Pasian tapa hi in ah, kuamah deidan peuhmah nei lo. Don cihtakin don in ah, lo bang a kuan ding bangte, zing an zong ne nai lo in ah, 11, 12 bang sat in, cin ah venvak lai hi. A hiang inn a tunte an ne in ah, an kham peuhpeuhte kuan teitei in, lo ah nai khat ka sem man leh a met ka hi ci in ah, lo lamah va kuan langlang in, tua ban nasep zong hah ka ci zong cihtakin ah, tuni in ka thong ompih hih Pasian tapa Do Za Mung tungtang ah ka thong kiatpihte sia, sorry, Hup Khan Dal pen Mullen a si in ah tua kithuyak eng. Tuate ka khua uah Tuang Za Sing hong sih takteh kei zong Sia Dal Kap in ah, Pu Do, ngen nop nei ni cin, na hunpi khat hong zang o, nitak hun hong pia in ah hun zang in ah, thong sungah ka kithuahna teng uh ka ngente, a zi a tate in ah, a tua nitak a kei hong phawk tawm pan bang kinei e. Ka hun man teng bawh ngeingai in ah hong kah lawh liang uh e. A pa uh tawh ka kithuahna. Tua khit takteh Tedim pan in ah Sia Hau Pum upa Ngin Khan Khual hong sihteh, US a hong sih takteh, sihna hun kibawl a, tua sung zong ka va pai a, kei Sia Pum No, kei hun khat hong awn vo, ci-in ka na ngehna, hih bangman hun hong pia in ah, ka thong kiatpihte hun ah, hih bang hun ka zang thei a, tuni in Pa Mung tungtang ah, Niang Bawi in pen a pa tawh ka thong kiatna, ka tangthu teng uh laibu no sung khat ah ka khum hi in ah, sau simsim in ka tate ka simsak leh, ka tanu uh tengel ka simsak leh, pa aw, tua zang simsak in cin kap kap in hong sim zo nawn lo e. Hi kei ve aw, no, a ne chiat teng na sim uh teh kap, a ta chiat zong om, thong sungah kei mission nasem pa hi ve, ka mission nasepna bek theihpih ve un ci in ah, a tuate hong hi zo nawn lo in, hong simsak zo nawn lo hi. A hiang tua laibu mah hih takah ding a, Falam pan a hong ciah Niang Bawi, Nuam Lun Niang. Niang Bawi aw, tu na nu pai khin, na pate na naute pai khin pi daw ta ah, nang kelpi tawh inn ngak na hi a, hih na pa tawh ka kithuahna uh laibu hih na sim sin aw ci in ah, laibu ka ap a, aman zong ka na sim mah ci-in thum vei li vei lumdet dan hi leh kilawm. Ka pa zia le tung ken bangmah thei lo ka hih manin ah, hih banga ka pa kiang ka gente, aw, aman tua bangin na ciamteh ci uh teh uh maw, ahi vive hi ei hong ci ci-in ah, Niang Bawi in zong hong en kikin, hiah Pa Mung tawh hun nunung penpen ah tuni hun pha nong piak uh ka lungdam mahmah in ah, ka gen theih mun, ka gen theih hun pha ka gen theih manin zong ka lungdam mahmah in kei zong, nupite i kap ngawp leng awm a vang pah cih bang ka ngah, ka kahtak hi mah in ah ka awm a vang takpi mah hi in ah ka lungdam mahmah, ka lungdam mahmah hi cih tua teng pulak saisai ung ei. Topa lungngai aw, lungdam hong sung ding, tua Sian Mang in vanzal zasuan hong len ding a, lungdeihte ui bang cinna, tua Sian Mang a ngai panin, lai bang hong ngak in maw, mangpha maw, zal mangpha maw. Lailung buangin thangvan nuam a nong heisan maw. Nang lua sau lim daidam ding a, sian sung thu tawh lam bang nong pi, ham bang nong huai, sang zilzia le. Hang suak von dei mom note, kia bang sun, tu bang cing uh. Lunglau lo aw, tua lungngai aw, lungdam hong sung ding, tua Sian Mang in vanzal zasuan hong len ding a, lungdeihte ui bang cinna, tua Sian Mang ang lai panin, lai bang hong ngak in maw, mangpha maw, zal mangpha maw. Ngai tu na Sian ang lai pan, thu long hei kik nawn lo ding maw. Sin lai khawng tua sin bang ding e. Lungmuanna Sian Mang sau nuam pan, pai bang hong thuksak ding maw pa. Sian Mang a mel mu kik ciang, vanzal zasuan kilen ni. Lunglau lo aw, tua lungngai aw, lungdam hong sung ni, tua Sian Mang in vanzal zasuan hong len ding a, lungdeihte ui bang cinna, tua Sian Mang a ngai panin, ai bang hong ngak in maw, mangpha maw, zal mangpha maw. Lunglau lo aw, tua lungngai aw, lungdam hong sung ding, tua Sian Mang in vanzal zasuan hong len ding a, lungdeihte ui bang cinna, tua Sian Mang ang lai panin, ai bang hong ngak in maw, mangpha maw, zal mangpha maw. Niang Bawi in ah, Sianu aw, bangbang ahi zongin ah nangmah in hong simsak in ci ahih manin ah ken a hong sim hi ning. Lai-at Nemsanhuai. Zua aw, Zua aw, ci-in kong sap uh hang, nang lah za thei nawn lo a maw? Nang ko na zi na tate hong muang ta maw? Ngaihsun zo kei ung e, Pa aw. Nong kamciam zong a tangtun nai lohpi, kei tha tawh, kei thalawhsa na nek nai lohpi, kei Singapore ka tun zawh kha khat zong hi nai lopi e, Pa. Kei ngaihsutnate tuisuak dikdek e, Pa aw. Na omna Sian Ang lai pan ko na tate ading thu hong ngetsak in maw? Kimuh kik mateng mangpha maw, Pa, RIP maw, Pa, Pa. Ko na tate hong muang ta hi ding hi ve cin maw, Pa? Pa, kei koici nawn ding, ka zalmang hileh ut sing maw? Ken geelna tampi nei lai hi veng maw, Pa, mangpha maw, Pa, ci-in ah tano Huai in ah Singapore panin ah a pa hong khak lai hi. nihna ah Malaysia panin ah Tano Thuam Za Cing in ah a pa a phawkna le a vaikhakna lai. Pa aw, a takpi lah hi mawk a, ei a kikhen takpi ding hi mawk a maw? Nang ka nu le ko na tate muang lua ta maw pa? Lungkham singimna a om nawn lohna munah hong paisan baih si cia maw? Nuntak khuasak haksat luat man mi gam mi lei ah sum zong pai zong dingin zinkhia ka hih manin, na gei-ah hong om thei lo ka hih manin, na khasia peuhmah ken maw pa? Ka nau Nem San Huai zong Singapore a tun zawh ni nih bekbek hi pan hi ven pa. Ama thalawhsa thembek ciapsak man liang lo maw? Ki-awi lua ciai pa. Ka u tawh kimu ta nite maw pa? Ka sih ding ciang a kum a kha-in mi khoi mi kep ding ka ut kei na cihcih a tangtung hi ei. Lungkim in maw pa? Na cinatna kitheih leh nong nusiat hi ziau thong ciai pa. Thuak hak lua mahmah ei. Bangmah kong hihsak zawh loh uh hang ko na tate le na zi in hong hui hi ung ei. Lungkim in maw pa? Inn vai lo vai teng a hoih pen a gelsak hi ciai maw pa? Pa tavuan a la zo mahmah hi ciai pa aw. Midang inn pan a kivui ding hi kei ciai. Inn tektek mah pan hong kivui ding hi e pa. Na lunggulh mahmah inn hong guan zo ciai maw pa? Ka lungkim e. Mangpha khak nuam, kha nuam ta kei leng kong khak a kul ta hi mawk a maw pa? Mangpha maw ka zua ngaih. Lai-at Thuam Za Cing. Kum 64 sung tawntung nuntakna husanna hong pia Topa na hi a, nong hehpihna thupha hangin Pa Mung in a nu sung pan a suahin amah bek ahih hang koppih ding zi hoih hong guanin suan le khak hong tawisakin tanu nga le tapa khat hong tawisak cin a, na piaksa tate zong tuni tan ciangah nang lam hong lakin gampua zin thei dingte hitaleh Kumpinu nasepna sungah nasem thei ding ahi zongin a tuamtuamin masuan hoihte hong guanin na hoihna le nangma vangliatna in na hong khangliansak a, haksatna tampite sung mah pan hih tan ciang hong tonpih Topa aw, tuni-in Pa Mung tawh a nunung penpen ama luang tawh biakpiakna ka zatna uh ah dahna kahna veve sung pan hun hoih hun pha le hun kilawm na hong gelsaknate hangin sangpen kong biak uh Topa na tungah lungdamin na min siangtho kong pahtawi masa uh hi. Bek tham loin na kammal tungtawn hanthotna hong nei ding na it na tapa Sia Khual Zang in kitangsam na sak na thumanphate hong kiphuangkhia inla, kote telcian theih ding hitaleh inntekte a dingin hehnepna kammal picingte na vangliatna in na kammalte ama nuntakna le kam tungah hong sikin thupha hong pia ta in. Den ciangin zong hantanna siangtho takin hong neisak in. Thuhaksa thunawngkai om loin cidam takin hih sung munah dahpih kahpihin hong pai mimal khat kim ka ciah lam uh ah zong Topa mat le hen theihnate pan hong kem inla, sih le man theihnate pan hong kem inla, nangma kepbitna kicing hong ngah hong sangsak in. Nang hong piak inn lum lo lum ciat ka tunkim dong uh Kha Siangtho Topan lam hong lakin ma hong panpih ta in. A nungta kong biak uh Topa, Pa Mung a pianpih a dam lai ahi a sanggamte, u le nau bulte a dingin zong thu hong ngetsak nuam ung. Pa aw, mihing ci le sa hihna tawh mi khempeuh i thuak ahi hang ka nuntakna uh sung uah ka tuah uh tak ciangin hih dana in haksa lua in thuak hak lua ahih manin nangma vangliatna in thuaksiamna, kihehnepna thuphate hong piaksakin, nangma nopna daihna thuphate le hehnepna kicingtakte tawh lam hong lakin hong mapih ta in. Hih bang hun ciang nuamtak nong tonpih uh lungdam. Hih hangin ah gimna tawlna thuak, veng lam panin ah ahi zongin, khuasung tuisung panin ahi zongin, mandat hong lamsak, tanu thusa hong sepsak, a kitangsam bangbangin a ding na tate nuntakna mimal kim tungah na vangliatna thupha hong piaksak ta in. Nong hehpihna dahna kahna sungah kicing hi ci-in na mainuai-ah hehpih ngenin, Nazareth khuami Jesu Khrih minin thu hong ngen uh a nungta siangtho kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. I kum pawlpi pan hakna la sakna hi ding a, tua khit ciangin ah Church Pastor Lai Siangtho kammal tungtawn in ah hanthotna a samsuak pah ding hi hang. Pasian bawlsa in ding, hun le khang tawh kizut tak zeizai. A kongte suang manpha tawh kizem in om hi. Ka tawntung in tang tawntung hi. Aw bangza a nuam diam, nunna tui a luanna, a vul ngei lo pakte pak silsiam. Upna ngah mi siangte panna lam hi ve sa, kei zong ka sa ding tua lai-ah. Tua mun nuam sungah khitui luanna om lo, nawngkai haksatna zong om nawn lo. Tua ngaihna khempeuh teng mei bangin theng khin in, a nuam maitai in i om ding. Aw bangza a nuam diam, nunna tui a luanna, a vul ngei lo pakte sang silsiam. Upna ngah mi siangte panna lam hi ve sa, kei zong ka sa ding tua lai-ah. Aw tua mun nuam sungah lungkhamna om nawn lo, gilo ki-elnate om nawn lo. Pawl kideidanna le ki-elna zong om lo, lungnuam mengmeng in tua mun nuam. Aw bangza a nuam diam, nunna tui a luanna, a vul ngei lo pakte sang silsiam. Upna ngah mi siangte panna lam hi ve sa, kei zong ka sa ding tua lai-ah. KKCF lamte zong in ah lunglim mahmah ahih manin ah Falam pau ka theih tan khat hong pau demdam dih ning in ah. Kan halsat caan, kan liahsiat caan ah in bawm, thazaang in pek KKCF paal ah lungawi thu a maisa bik ah sim hi ka duh si. A nihna ah, a bei hi pah ziau ei maw ka Falam pau. A nihna ah, a pawlpi nong theihsa bangmah un ah, inn katna galhang in ah sak le khang a kithehthang mangin, a thu in ah inn tawm khat le biakinn pawlkhat om ahih hangin ah, a sung a hawm vive suak a, kizang thei taktak zong tam om nawn lo suak in ah, Vanlehna khempeuh ei innkuan bangkua ading ahi zongin ah, pawlpi ading ahi zongin ah, kitawmtawm in ah ka kithehthang uh tak ciangun ah, a diakin ah i maingap pawlpite kiang mah ah zong kikhopna kipan vanlehna tampi takte ahi zongin ah, tun kum nih kum thum ciang bang hi ta in ah pawlpi zong ko le ko vanzat a dingtang zo nai lo suak ung a, tua sungah hih bangin ah mandate a kipan ahi zongin, set van mete pawlkhat ahi zongin ah, tha le ngal a kipan hih bangin ah ko gimtang, ko beitang in ah hong gim hong tawl hong bei a kuamah khempeuhte hi ta leh, Khaikam Tuiphum pawlpi tung ahi zongin ah, mimal kim tungah nakpi takin ah pawlpi kilungdam mahmah hi ci-in ah lungdamna pulak masa nuam ing. Tua ahih manin ah denga ka cih bangmah in, a bei teng tuat le hang zong teng tampi a tung ding hi a, a diakin ah pawlpi biakinn bang muh theih ding om tei hangin ah a siana tampi tak omin, tua sungah i tuatpak theih dingin ah meizat a kipan setvan songpup bawlnate ahi zongin ah, kimkhat hihna bek zong teng 400, tua hun lai teng 400 bang man a, tua khit tak ciang tuamtuam na tampi tak le set enzenpite a kipan ahi zongin ah, na tampi tak vanzat sound system-te zong tampi tak bei in ah zat theih ding zong om nawn lo phial suak hi. Ka cih mah bangin galtai tak ciangin ah khatkhat in ah kitawm in ah nidang hun lai phawk kik kai ve uh a, nidang hun lai in ah khangnote in hanciam in ah, tukum songbok khat i hanciam zawh le songbok lei, a mai kum ciangin ah em i lei zawh le em lei cih bangin a song a kilei nawn lo in ah, tuhun ciang tua dan kizang nawn lo, lei le a song a lei cih dan ahih manin ah vanzatte zong lem lo khin khol lo mete ka kisapna bangbang un ah, hong hung panpih pawlpite, kim le pam Khristian kipawlnate ahi zongin ah, a kuamah khempeuh tungah lungdam hi cih lungdamna a gen nuam ka hi hi. A manpha penpen ahih leh nuntak nadingin ah tua an mah hi. Ahi zongin ah tua ante pen zusa in zong na ne thei mete, bang khawng tawh hiang zong na petlet thei veve. Vasa in zong na luh thei veve. Paih khawng tawh, ngen khawng tawh i kah hangin ah na luh thei veve hi. Mihingte nuntakna adingin ah an a thupi mah bangin, ganhingte adingin ah tua an thupi a, ahi zongin amaute i gal ding taktak ahih leh zusate bang leh pen zawh ngeu hi. Zawh ngeu om nak leh tua zusate pen gamtang lo, a gamtang phial zong a kiza lo hi mawk ahi ve, zawh ngeu om nak leh. Bangzah ta in ah tua ante manpha ta leh zawh ngeu adinga pen an tungah bangmah kinga lo. Ama adinga manpha in ah bang hiam cih leh tua zusa hi. Hih zusa ka mat mateng, hih zusa ka bawhkhak mateng ci-in ah zawh ngeu in ah ama ngimna pen tua zusa tungah kinga mahmah hi. Ahi zongin ah tua ansal sungah an bek om lo in ah suaikek a om phial zongin ah, a manpha dangdang a om phial zongin ah, tua zawh ngeu adingin ah ama adinga zusa bek ahih mah bangin suai a om zong ama ading manpha tuan lo hi. Mihingte i nuntakna sungah thupi i sak le manpha i sak pen na tampi tak om thei a, ahi zongin ah ei adingin ah a manpha lah hi, a man nei lah hi, a thupi lah hi in ah i nuntakna sungah i kha nuntakna pen a suahtak ngiat ding tua pen a thupi mahmah hi. I pa Pa Mung ahih leh 1982 kuma tui kiphum hi a, kei pian ma in ah amah a piangthak cihna hi. Tuiphumte in pianthakna i cih cianga pen tuiphumna tungah kinga, tua tuiphumna, tuiphum theih nadingin ah a mai bang om hiam cih leh amah pen a pianthak kei leh tui kiphum lo cihna i pa hi. Jesu gumpa hong tanpa hi, ka Topa hi ci a san kei leh tui a kiphum lote i hih manin, tuiphum cih leh ama nuntakna sungah kilamdanna, nunlui pan nunthak ah kilamdanna om hi cih hi a, inntek ah i pa zong 1982 kum in ah amah tuiphumna a na zang hi in ah a piangthak khat ahi hi. Ama ading ahih a leh eite in ah i lunghihmawhpih theih ding om lo a, i lametna leitungah kum tampi i nungta phial zong i lametna vantung gam mah hi in ah, i pa in ah vangam nuam ah, mete, tuuno laibu sungah a min kigelh khin ahih manin, ama ading ei a dam laite lunghiangpih ding om lo a, ahi zongin ah ei a dam laite in ah leitungah a thupi lai, a man nei lai, a manpha lai hi i kha suahtakna lampi tawn a, tua tungtawn in ah leitungah kum tawm i nungta zong, kum tampi i nungta zongin ah tua lampi a tawn kha hi peuh lehang i lametna Pa kiang a tung ding i hi a, i lei pumpi ahih leh zong lei mah i kituh loh a phamawh hi mai. Lei a kibawl ahih ciang hih pumpi zong van a kah ding ci zong om tuan lo, Lai Siangtho in gen lo. Lei mah kituh ding ci mawk ahih manin ah, tua i pumpi omzia, i kha pumpi omzia, tua pen i tel ding, i theih ding kisam a, lei a kituhna tawh ei thu-um mite khat i nuntakna pen a bei a mang hi het lo in ah, van i lametna munah a lamente hi hang. I nuntakna sungah zong lampi nih mah om in ah, hell le vangam ahih mah bangin, eite in ah a haksa lampi, ahih kei leh a nop lampi maw, ahih kei leh a nuam tawntung a Pasian angah phatna bekbek sakna maw cih eite nuntakna sungah i dam hun sungin ah, Pasian hoihna i muh theih ding tua a thupi ahih mah bangin, leitungah kum bangzah, kum bangzah nungta i phial zongin ah, i kha a suahtak kei leh ei thu-um mite adingin ah khiatna nei het lo ahih manin, i pa bangmah in ah, a kitel cian ngiat mete, a suakta ngiat i suah theih nadingin ah, mi hamphate tan nadingin ah, tuni-in leitungah i nuntak tantan Pasian adingin ah a kipia, a suahkhia, a gamtangkhia hih ding tua kideihsak hang. Tua ahih manin ah tuni-in a dam lai nu apte, tate a kipan u le nau kuamah khempeuh le kim le pam ah hong dahpih a kuamah khempeuh in ah tuni-in leitung i nuntakna sungah lampi nih tah om den a, tua lampi nih pen eite in ah i teel ding, i teel theih ding a kisam ahi hi. I haksat laitakin ah zong haksatna bangzah tan lian mah taleh tua haksatna hong zawhpihpa i tel ding kisam a, tua haksatna sung panin ah thang pia theipa i thei ding kisam ahih manin ah, tuni-in i haksatna khempeuh, i lunghihmawhna khempeuh, vangik pua gim mite aw, ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding a ci Jesu in ah eite hong sam hong ko ahih manin ah, mimal khat ciat in ah i vangik khempeuh Jesu kiangah suan in ah, Jesu kiangah zuan hi lehang, i nuntakna, i mailam nuntakna sungah hong thupi ding, hong man nei ding hi ci-in ah tuni-in tua na teng tawh a kihehnem tha kipia hi ni. Mimal kim i biak Pasian a thakin ah thupha hong pia ta hen. Topa, Pa Mung le Nu Apte nuntakna sungah nupa in pumkhat in ah na gawm a kipanin a kamciamnate uh lenkipin citak takin ah sih dong thuman in ah nupa in itna bulphun a kalsuan na tate nupa tuni-in Pa Mung leitung panin ah ama nuntakna bei in ah khat le khat kihehpih in, kidahpih in, kitutpih in, nangma min tawh biakpiaknate hih bangin a kineihna sungah Kha Siangtho nong zatsak banah tu-in hanlam zuan ding ka hih manun Pa Mung i a luang hantanna dongah vanglian Pasian in thupha hong pia in hong ompih lai ding na hih manin le tua bek tham loin it le ngaihte tung pan inntekte lam panin ah itna ngaihna tak tawh Topa hong luikhiat ding uh ankuan keute zong Jesu min tawh ngap ung. Tuni-in a sum a baite, a gim a tawlte tungah nangma kiang pan hong pai thupha tawh a thakin ah hong dimin thathakte hong guatsak a, tuni-in dahna kahna thuak innsung bangkua ding hi taleh, saka om, khanga om, tu le tate nuntakna sungah zong nangma i hehnepna kicingte a thakin a ngah a tanna uh nangman hong suaksak in ci-in Jesu Khrist min suangin ah thu hong ngen ung, a nungta kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. It aw nuamtak ihmu in tawlnga in. It aw nuamtak ihmu in tawlnga in. I Topa diptu lungkham in nei in. Nang kong it zah, Topa nong it zaw sem. Topa nong it zaw sem. Mangpha, mangpha, mangpha. Naungek bang nuamtak. tuhna hun a kipan hi ni in ah Lai Siangtho kammal khat kong sim ding a, tua khit zawh ciang thuvaikhakna nei-in, thungetna nei-in, phatna sa-in, thupha piakna tawh lei-a tuhna tua bangin ah hun a zang hi ni. Korin masa a lian 15, a neu 42, 43. Misite a thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin melsia a, a kithawhkiksak ciangin thahatin a mel hoih hi. Pa Do Za Mung, nang na hih leh hong bawlpa Pasian in ah leitungah kum 64, kum 65 sungah husanna hong kawm hi a, leitung a dingin ah kicingsa in ah hong bawlpa Pasian in ah zani in ah na kha nuntakna hong laksak ahi hi. Tua ahih manin ah nang ama kiangah mang khinta na hih manin, leitungah na nusiat, na zi na tate, na innkuanpihte, nangma melsel in ah kha nin kha ngilo nasepnate tawh bangmah kisai nawn lo hi. Tua ahih manin ah hih na kiphumna nang lei-a hong kibawl, lei-a kituh hi a, ni tawp ni tak ciangin ah hih khankhuk in ah Pasian minthanna a lahna hi ding hi. Thungetna nei ni. Mihingte nuntakna hong nei kong biak uh a vanglian Topa Pasian, husanna kum 64 hong pia cin a, leitung nuntakna sungah Pa Pasian aw, gam a ding ahi zongin, innkuanpihte a ding, Khazih na phuhsa pawlpi na gam a dingin ah, a mapang le nangma nasemte a it mahmah Topa ka pa khat uh hi a, a kimu thei nasemte hong a it mah bangin, nangmah kimu thei lo Pasian zong itin, leitungah nuntak tantanah Topa nangma hoih nadingin ah thupha a bawl ka pa uh ahi hi. Tu-in ahih leh Topa, nangman husanna nong laksak ciangin, lei-a kibawl, lei-ah ka tuh a nunung pen hi a, Pa Pasian, kote nuntakna panin ah ka sep ka bawl theih ding uh amah tawh kisai bangmah om nawn lo hi. Himah taleh Topa, hih khankhuk ni tawp ni tak ciangin ah na minthanna, na vangliatna a kilatna hong suaksak inla, Pa Pasian, na mi siangthote i tuallenna le nangmah tawh mankhopna hang i a manphatna, a manneihna thuphate a kisimna hong hisak ngiat ta in. A nusiat zi le tate zong, Pa Pasian, mihing ka hih manun ah dah ung, kap ung. Vanglian Pasian, ka khitui malte uh hong nulsak inla, zi nuam nuntakna tungah hi taleh, tate nuntakna, inn a omte, Singapore ah, Malaysia a omte hi taleh, lamkal a hong pai laite ahi zongin, mimal khat sim nuntakna sungah hehnem siampa Kha Siangtho in ah mimal kim hong hehnepsak inla, thupha hong piaksak ta in. Pa hekna, tatna, kalsuannate zong ka mitkha uh ah luaiden ding ahih manin, Vanglian Pasian, ka phawk hun uh, ka ngaihsut hun uh hong om tak ciangin, amah bangmah in ah Pa dinmun ah Topa nangmah hong kilang a, nangma nasepna lianpite hong musak a, mailam nuntak kalsuanna sungah Topa nangma angvanna le nangma masuanpihna lamdangte a thukzaw in ah ka muhna uh Topa in hong hisak ta in. Tuni in ah hih sung mun ah itin ngai na pai mimal khat sim nuntakna sungah zong Topa in ah na hoihna thupha hong tangsak ta in. Hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min tawh kong ngen, vanglian Topa ka Pasian aw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi-in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Pa Do Za Mung hong nusiatna tungtangah itin ngai-in hong uap mimal kim note khempeuh nuntakna le amah innkuanpih ahi nuap ahi zongin a sungpiang tate, inn a om, gam a omte nuntakna khempeuh tungah a bei ngei lo i Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khrih hong hotkhiat lungdamna le Kha Siangtho hehnepna thapiakna thuphate in tu le a tawntungin kipin kho in hong om den paisuak ta hen. Amen. Tua na teng hi vak hi le. Tungsun ni mual a hong suak gih bang khen nading, mai mitsuan ngam lang luan khin uh lo. Khat tang sawl bang hei ding, pheiphung suan nem sin ung. Sim lei a gih bang khen na, ngaihsial lungzuan nau bang kahna, lung in gel mawng e, ngai gih bang i khen ding aw. Tangkhua hong khal ding a maw, huihkhi hong lang ding, mualcin sang khempeuh ngaih ngal don le, ngaih mel mu tuan lo kei, zuan mual sing bang sang sawn. Sim lei a gih bang khen na, ngaihsial lungzuan nau bang kahna, lung in gel mawng e, ngai gih bang i khen ding aw. Thulguah hong luang ding a maw, lummei hong kai ding, kei koi a sawl bang ka hei tam maw? Khat tang sawl bang hei ding, pheiphung suan nem